nekad čovjek stvarno upadne u neku, malo se ne osjeća dobro, onda u stvari moraš da budeš svestan tog sunca u sebi, te svetlosti koje nosiš i koje prenosiš na ljude, koje daješ ljudima, kažeš, alo, tu sam gde sam, daj ljudima to što oni tebi daju. Dosta je bilo mraka i tame i sad za sad ok smo, mislim sad za sad smo u balansu. U balansu smo, da. Kažem, ja sam bila sada na putu, tamo mi se nešto desilo, ne znam, krenula sam da razmišljam o stvarima koje želim da radim, da pravim, da stvaram i onda je sve to krenulo tim putem da sam ja došla do tog sunca. Moraš da nađeš nekoga sa kim će da izvuče nešto drugo iz tebe. Inače, nekad čovjek stvarno upadne u neku, malo se ne osjeća dobro, onda u stvari moraš da budeš svestan tog sunca u sebi, te svetlosti koje nosiš i koje prenosiš na ljude, koje daješ ljudima, kažeš, alo, tu sam gde sam, daj ljudima to što oni tebi daju. Dosta je bilo mraka i tame i sad za sad ok smo, mislim sad za sad smo u balansu. U balansu smo, da. Kažem, ja sam bila sada na putu, tamo mi se nešto desilo, ne znam, krenula sam da razmišljam o stvarima koje želim da radim, da pravim, da stvaram i onda je sve to krenulo tim putem da sam ja došla do tog sunca. Moraš da nađeš nekoga sa kim će da izvuče nešto drugo iz tebe. Inače, bye, ja odo dole u mrak.